Karbi Anglong along langroi kangjang kelangme kedo ajok Karbi Anglong pen angtan atum aningkanvang ta suri suri amonit atum kevang do. Lasonsi Langso Kangthu mate Siloni along ta suri suri amonit atum kelangdam pen ning cheparongpon. Lapen komatne atum ke mahang kethek arni mate birthday arni ning cheparongpon. Lapen rong rup riso ejang klimsomar atum ta ning cheparongdam. Laso Langso Kangthu along arnisi along 1000 ahut pen 15,000 an revenue longpon pusi keton kelang atum pen than nangpachinipon. 15 years. 15 years. Ako neli 16, 17. Neli sopi ke, neli sopo dak vam sopi lo. Ako hala, neli sopo abang ke, neli sopi. Ke neli sopi dak vam sopo lo. Te dak nanglitum kevang pen, ladak picnic spot nangcho pen koson nanglitum nangning? Ning arongpik lo. Ke kelang athai. Kelang athai ta dopik. Ako kelang alon dopik, monit dopik, si neli ning arongpik neli. Anak thap, long bom, am sote, kadokave, kechetong bom, am ta si jumi. Doro lo. 17 years birthday chabon ke family atum pen bang non ning arong lo. Ayo to. Lasi dak Siloni along. Oh, lasi dak Siloni along celebrate than bang lo pura whole family. Pen ning arong lo lasi. Ante dak nang ke party nangcho pen nangtum koson lo nangning abang ke mane MEC lapen dak kelang arat lapen ke dak kedo kethak adim koson lo? Ning arong lo lapen adim kelang ni lo. Kecho bidun kedo adim. Lasi ladak. Lasi ladak. Jala abang ke kene lo, neli chekle muso asopi. Ning arongpik lo kini dak. Ke pati ke dolo dak. Sini adim, ibu adim do, ning arongpik. Dolo ka ning arong, adim kelang ni lo. Te laso adim along alir acham koson nangli pen? Mepik lo, neli ahin pada. Dolo kedo kethak adim. Teta, ning arongpik. Adim abang ke letra re bo? Letra re. Langsan. Mesen san theklong, aning karong thong lo. Laso havar along asiding along nangmepik lo. Ha, mesen san si theklong. Kadokave kedo kethak anta mesen san si theklong lo. Ha, kelang ta bolon do-an lo. Te laso Langso Kangthu aphrang ante mesen ma non si melo? Aphrang pen mute non si langme-o lo. Non si langmepikpik lo kedo adim. Atovar ta me-o lo, aphrang langno ta atovar ke kesar palang mati aphrang ke. Ito na adim chengcheng ahut kelang, kelang chengcheng ahut ke. Non ya atovar ta me-o lo, langmepik lo. Kelang bolon do-an lo, lo ko turupik lo lahai sumar ko ito lang. Nanglitum ke konat pen tong vang? Ili Diphu pen si vang, ka office pen. Ward manager office pen si la. Neli hem asor atum along si nangdun, itum ke la, dak kelang dolo nelitum ta. Ke nanglitum ko-an aningkan pisi vang lo nangli? Nelitum ke aphrang ko-an aningkan lo, 2001, 2 along si, laso ahut vang lo. Vang lo. নীলবাগানৰ পৰা আহিছোঁ। অ, স্কুলৰ নাম কি আছিলে? স্কুলৰ নাম আশী নগৰ জাতীয় বিদ্যালয়, 105 খন। এই ইয়াত খাই কেনেকুৱা? বহুত ধুনীয়া, ভাল লাগিছে আহি পেলাই। শুনিছোঁ আগতে এইখিনি এটা জেগা আছে, তাত মানে ধুনীয়া ধুনীয়া প্লেচ আছে, ঠাই আছে। মানুহে মানে দেখাত সৌন্দৰ্য মনোমোহা দৃশ্য আছে কাৰণে আমি তাত আহিছোঁ আমাৰ উপভোগ কৰিবলৈ। আৰু ইয়াৰ মানুহৰ ব্যৱহাৰ কেনেকুৱা লাগে? বহুত ভাল লাগিছে, মানুহৰ ব্যৱহাৰ ইমান ভাল ইয়াতে। আহি পেলাই মানে একো অসুবিধা হোৱা নাই আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক, কিন্তু আমাৰ ইয়াত বহুত ভাল লাগিছে। হয় নেকি? আৰু খোৱা বোৱা? খোৱা বোৱাটো আমাৰ এতিয়া ৰন্ধা বঢ়া হৈ আছে, অলপ পিছতে খাম। ভালেই, সকলো মানে সুবিধা আছে ইয়াত, পানী, বাথৰুম চাথৰুম সকলো ইয়াত ধুনীয়া প্লেচ। ঠিক আছে, thank you. Kardom, neli men Longren Bey, neli dak pini Langso Kangthu Eco Tourism Park along in charge lo. Revenue aphuthak abang lason lo, ladak monit kevang, mentune ke kevang do, mentune ke komchet. Laso angbong pensi revenue abang mentune 10,000 long, mentune 15,000 ason long, lasi labang fix abang ke kali. Lapen kepangthir pini abang lapulo, adap aphrang lote nelitum ladak muster roll penang an do. Kadokave muster roll lo, lapen permanent staff kapu chelang rapet pen adap aphrang lote kepangthir aphan turpak pensi keklem klem lo. Lapen mentune arni kangsam ta pangthir aphan bor-ipon. Ini nangtum 500, mentune bang 1000 lason ta do. Te pini bang bang ke lapu tokdak, Kali laka sitame. Kelang. Laka. Gela puni ke. Kecho jun ahormu, rat aphan, arangpi ahormu pini pina kecho long, lason kecho longle, kevan long, kevan longle, lahai aphuthak nanglitum koson kethek pon do ma? Neli ke la aron ateng abang ke asapso do ke dolo, sitame hang neli lasonsi ketheklong. Selam aku picnic spot pina apot. Kadokave mapang khang lap neli.